Sport, kuda asal Sulawesi Utara ini yang so jadi legenda, skarang tu kuda so ada depe monumen di Perliman Tompaso Baru, Kabupaten Minahasa. Ini menjadi bentuk penghormatan deng jadi simbol kebanggaan orang-orang Sulut for kuda Millard yang so beking prestasi bagus di kancah nasional kong so beking sejarah di olahraga berkuda Indonesia. Kuda jantan ini lahir 16 Januari 2022 di Minahasa. Adibertus Supit yang jadi ini kuda pe henar, tinggi cuma 153 sentimeter. Orang-orang bilang Milord ini kuda kacili, mar depe kekuatan luar biasa. Kuda Milord mampu se kala kuda-kuda besar di banyak pertandingan. Kejuaraan Pordasi Derby Jawa Tengah 2025 di gelanggang pacuan kuda Tegalwaton Salatiga. Kelas 3 tahun Derby Divisi 1 1.600 meter menjadi kuda Milord pe momen yang paling jaya. Mar pas di 400 meter terakhir, so mo finish, kuda Milord baku tabrak dengan kuda Salvator Minang yang ada lari mar nda ada depe joki. Ini bekeng kuda mati di tampa. Monumen ini beking Milord selalu dikenang menjadi simbol unggulan deng kebanggaan. Milord kasi inspirasi for dunia olahraga berkuda deng inspirasi for orang-orang di Sulut for mo berjuang sampe dapa tu prestasi.